Ami nanay, ami nanay, ami nanay, ami nanay, uy! Ami nanay! Ami nanay, nanay, nanay. Ami nanay, ami, ala. Huh? Ami nanay. Huh? Okay, gitu mo. Gitu mo. Ami nanay, uy! Ami nanay. Pura sa mga kayo. Ay, muhid ha. Hop! Hop, hop! Huwag ka! Kaginay! Oh no! Patay! Wala. Wala rin ako. Wala ka. Inay po. What? What the fuck is going? That's what Ayaw! Where's the ball? Ay, where's the balloon? Ikaw, play na lang po. Get your ball. Where is it? Yes, ka, dilulupan.
Kuha. Huh? Ano? Mangapak. Nangapak, nanguhit. Ano sa mo to? Ito, hapak, panguhit. Ano sa mo to? Nangapak o nanguhit? Ano wala? Agoy. Asa man? Uy, si pang liso-liso dia. Asa man? Tara. Here. Huh? Saan ka lagi ba? No, nangapak, nanguhit. Ano to eh? Uy, maligyas!
baby. Di pa rin mo takan ayo. Naundang na.